Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun enggau Perintah Sarawak deka ngagihka satu juta ringgit setaun ngagai Yayasan Hornbill dikena bejalaika pengawa belajarka Sains, Teknologi, Injiniring enggau Matematik, stem, di sembilan sekula sekondari di Baram. Ko Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg agih belanja nya dikena nyaup pengawa yayasan ke ditumbuhka ex-Tuai Pegawai Eksekutif, CEO, Komec Datuk Tan Tian Hu nya ngemujurka program tuisyen bekena komputer tauka Computer Aided Tuition ke dikena manah pelasar Khan Akademik. Iya madah komuniti dagang deka nyaup Yayasan Hornbill bejalaika inisiatif nya. But for the basic budget of this special project where we are going to adopt nine all the nine secondary school in Baram using technology in terms of tuition, that is online tuition, and the state government allocate 1 million each year to incorporate all the nine school for them to have this extra tuition online using Khan Academy syllabus. Iya bejaku munyi nya rambau pengawa nasih tanah Hotel Marudi di Dewan Suarah Marudi kena Hari Enam. Nengah pelasar Khan Akademik, bala nembiak ulih belajarka kurikulum belaluka penau diri empu bekaul enggau sains, matematik enggau jaku English ke diaku Kaunsil Kolej Isa. Nitihka penerang, Yayasan Hornbill deka bejalaika program ke ngena versyen Khan Akademik ke udah dikemanahka alai nya ngena manah chara belajar antara menua sereta arus internet nengah satelit Starlink. Berebak enggau nya, Datuk Peninggi Tan Sri Abang Zohari madah projek pemungkal di sembilan sekula nya deka dipejalai pengelama lima taun ke alai asil deka diserenih sebedau ngerembaika projek nya ngagai kandang menua bukai. Ngenang pengawa nasih tanah nya, Premier Sarawak madah projek ngaga sebuah hotel tiga bintang deka nyungkak pemansang dagang temuai di Marudi. Ku iya, hotel ke digaga di baruh Kaunsil Pemansang Ekonomi Sarawak, SEDC, nya deka nyelenting pengawa ngemuntang sereta nyediaka endur diau ke lantang ngagai bala pengusung ari menua tu enggau bala temuai di Pasar Marudi. Iya madah baru, pengawa nya setimpak enggau pengulih dagang temuai Marudi kelebih agi Baram ke bebida ari endur bukai laban menua nya ngembuan rampa gadung ke nadai ditemu ba menua bukai. Kelimpah ari nya, ku iya, bisi mega budaya ke narit ati kelebih agi budaya orang ulu nyengkaum pemakai asal menua nya. You just imagine kalau semuanya pergi ke Miri, Miri is just like any other city. Sibu the same, Kuching also the same. Tapi kalau pergi ke Marudi, lain. Sungai dah besar dan seterusnya kehijauan, the green area is something different. Maybe if we protect, we preserve this environment, in the morning you can hear birds singing, which you can't find in the city. And that the habitat itself already an attraction. Premier Sarawak nampung baru jaku, pengudah Hotel Marudi tembu digaga ila, pengawa ngelaku deka ngelenting sekeda produk dagang temuai ke nyadi pemantak di pelilih nya. Berindik ari nya ku iya, strategik udah tu iya nya terus ngemansangka infrastruktur pemun nyengkaum jalai alun enggau bekal utiliti di Marudi. Berita nangka nya, pengelai Sarawak nyadi semina siti aja negeri ke ngemeranka chara ta'ayus tauka idup segulai dalam pengelantang enggau bebaik nyadi siti chunto ke manah ngagai menua enggau komuniti bukai di serata dunya. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan madah Sarawak udah mandangka pengelantang nya siti pekara ke ulih dijapai taja bisi pengelain budaya enggau agama. Ku iya semangat bebahasa pangan diri enggau meretika bida nya nyadika pugu pekara ke mantu ngetanka pengelantang tu. Sarawak yang didiami oleh berbagai kaum, agama berbeza-beza, budaya berbeza-beza. Latar belakang berbeza-beza. Namun dalam kepelbagaian kita dapat hidup bersatu padu, hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Ini adalah penting untuk kita terus pertahankan kerana inilah yang menjadi tunggak untuk kita terus menikmati kestabilan. Ia biar kemudiannya rambau pengerami ngintu Maulidur Rasul rengah pelilih Lawas di Padang Dataran Lawas Empai Lama. Berebak ngonya, Dato' Amawan Tengah Ali mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Sari Madah pengerami ngintu Maulidul Rasul Negeri Sarawak tahun tu ngena rambai jakuk Sarawak Makmur Umrah Sejahtera mandang ke pengeran engau pengingin Sarawak dekat terus nyapai pengelantang engau pemai dalam komuniti. Ko ia nyak nang jakuk peransang ngagai rebak biak ngambil regas nentu ke pengelantang engau tegap tu ulih ditan engau disulur ngagai rebak dudi. Sekedak kategori pekit PAL nama engau pengawak berjalai berbala mayo udah diatur dikina ngerincah ke pengeraminya. Kelimpah rinya Anugerah Tokoh Maulidur Rasul 2023 mega udah diberi ngagai Darham Darhman serta Tokoh Maulidur Rasul Indu diberi ngagai Siti Nur Saza Syafiqah Abdullah. Seraya Sapi Premier Sarawak, Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian udah datang ngericah ke pengawak nutup pengerami tengah musim merarak ke diintu di Batu Kawah Kuching kena arinam. Pengeraminya diintu cukup recah engau penatai beribu ikut peranak dia ngelingit endur nya ke diatai mendak pengawak berjalai berbala mayuh lang teng ke diuluk ke Datuk Seri Dr. Sim. Kelimpah hari pengawak berjalai berbala mayuh, pengeraminya mega diricah engau bermacam bangsal berjual engau tanda singa dikena ngelalu ke penataya serta digembar engau pengawak berjalai langteng. Ngena peluangnya, Datuk Seri Dr. Sim kemega adun Batu Kawah Bisik Limpang ngerandau sidak ke bedaja engau bala komuniti bukai ke datai malamnya. Lebuh datai di kuil, ia megaknya duang kuih bulan ngagai peranak ke datai ari pupu bangsa serta rengat umur ke sama gagit ngintu pengawak nutup pengeraminya. Datuk Seri Sim mega udah ngulu ke pengawak berjalai berbala mayuhnya berengkah ari kuil Tian Zeja Batu Kawah ke Sky Window Batu Kawah. Seraya di Seri Aman, pengerami benak Seri Aman udah nyadi pengerami ikonik kenerima timbal cukup manah ari mensia mayuh. Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri engau beranak ke Pukuk Sarawak, Dato' Dr. Malcolm Musen Lamoh Madah, penyampau bala pengusuang ke datai nintiang tahun majak nambah nunjuk ke pengeraminya nyadi siti ari pengerami ketebilang di Sarawak serta bak menua Malaysia engau menua luar. Kok ia dia tu Negeri Semanggang udah nerima gelar Bandar Benak Malaysia. Lalu bala pengusuang suah napat ke Negeri Semanggang semina ketegal dekat mendak empu pengelai fenomena benak. Ia madah baru, penyadi pangkap benak di Seri Aman Siti ari 65 luar di dunia ke bisi fenomena ngelainya. Ia berjaku munyinya rambau pengawak berjadi ke pengerami benak Seri Aman 2023 di Waterfront Seri Aman kena Rinam. Datuk Dr. Malcolm kemega adun Batang Ai Madah pengawak ngatur pengerami benak Seri Aman meri empas positif ngagai komuniti dia. Nya ala ia ngarap ari sukun tegut engau peransian semua raban ngagai komuniti besar pengerami benak Seri Aman industri dagang temuai kelebih lagi di bagi menua Seri Aman dekat disungkak deras lagi lalu uliah ngangkat ke tikas sosioekonomi peranak dia. Berita kepenudi kita hari Bintulu engau sukung ari raban pengereja Upis Perintah Negeri Sarawak PANS cukup berguna dikena nyungka engau ngemujur strategik pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming madah Perintah Sarawak berguna keraban PANS ke sikar engau lancat gawak ngambil uliah ngerumban pemansang di negeri itu. Kerajaan Sarawak memerlukan Perkhidmatan Awam Sarawak PANS yang proaktif untuk mempercepatkan pembangunan dan mendukung ekonomi memaju wilayah maju 2030. Era digital. merupakan keutamaan dan PMNS perlu bersedia dalam membudayakan pendigitalan dalam setiap perkhidmatan. Ia berjaku bunyinya rambau program Jerayawara Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Begulai dengan Rakyat 2023 di Paragon Street Mall, Bintulu kena arinam. Berebak ngonya, ia merangsang peranak Bintulu ngena peluang ke disedia ke agensi perintah ngau bakir strategik dikena minta atau ke berguna bantu servis ke disedia. Dulu harinya, Direktur UKAS Samuel Simon madah ke Jeraya Wara UKAS Begulai dengan Rakyat keterubah ya diatur ya mega nyedia ke bermacam penerang serta servis percuma ke disedia ungkup bala pengusuang bakal servis Sarawak Pay, Sarawak ID, Kenyalang Gold Card atau servis Sarawak. Usaha kita ini bertepatan dengan agenda pembudayaan pendigitalisasi dalam perkhidmatan kerajaan yang telah dikenalkan seawal tahun 2027. Justru itu saya menjemput semua masyarakat di Bintulu untuk mengambil kesempatan ini agar manfaatnya dapat dikongsi oleh seluruh kaum keluarga dan sahabat anda serta meningkatkan lagi mutu perkhidmatan kerajaan Sarawak ke arah yang lebih tinggi dan efisien. Ia berjaku bunyinya dengan tag dibaca Sapit Director UKAS Joachim Pangang Jabong. Johnny megak bisik limpang mendak pengawak mandang ari agensi ke ngambil bagi rambau programnya. Nakak tu dulu buletin UKAS Iban ngalih hari tu gulai ngau aku DB. Berita ke sili agi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebeda ngujung ke buletin edisi ngalih hari tu, kami ngelengkap ke kita ngau pengawak Nasih Tanah Hotel Marudi ke dipenjadi ke Premier Sarawak di Dewan Suarah Marudi kena arindam. UKAS #SaluranInformasiRakyat.